ال diaphragm هو ال muscle اللي هي separating the thoracic cavity from the abdominal cavity. بما انه هو muscle، فاذا راح يكون له origin والى insertion. ال origin of the diaphragm راح يكون مقسم الى ثلاث اقسام. اكو عندي ال origin اللي طالع من ال vertebral column، from the vertebral column، يسموها right crus and the left crus. هاي ال right crus of diaphragm وهذه ال left crus of the diaphragm، جمعها right and left crura. ال origin الثاني راح يكون من ال ribs، يسموه costal origin، راح يكون من ال lower 6 ribs، من ال lower 6 ribs يسموه costal origin. Anteriorly راح ياخذ منين؟ راح ياخذ من ال xiphisternal junction. ال xiphisternal junction هذا اللي هو ال junction between the xiphoid process and the body of the sternum، okay؟ فاذا صار عندي 3 origin for the diaphragm: vertebral origin اللي هو ال right crus and the left crus، costal origin من ال lower 6 ribs، و sternal origin من ال xiphisternal junction، okay؟ هاي ال origin. اذا ال insertion مالته وين راح يصير؟ هذا هو ال origin، هذا هو ال insertion of the diaphragm، هذا هو ال tendon of diaphragm، يسموه central tendon of the diaphragm، central tendon of the diaphragm. هذا الابيض يسموه central tendon، هذا central tendon of the diaphragm، okay؟ This is regarding the origin and the insertion of the diaphragm. بعدها اكو عندي ligament اللي هي attaching diaphragm to the vertebral column. هذه ال ligaments هذه يسموها arcuate ligaments. Arcuate ligaments عندي اثنين lateral، right and left lateral arcuate ligament، وعندي اثنين medial، right and left medial arcuate ligaments، وعندي واحد هذا هنا يسموه median arcuate ligaments، هذا اللي يحيط بالايورتا. يعني مو واضح. هذا هنا هيات، هذا يسموه ال median arcuate ligament. شو اسمه ال branch؟ Median arcuate ligament، okay؟ هذا بال abdomen، تاخذوه بال abdomen. زين، فاذا هاي بالنسبه الى ال arcuate ligaments، two lateral، two medial، و median arcuate ligaments. زين، هسه regarding لل openings of the diaphragm، احنا قلنا ال diaphragm هو separating the thorax، هنا thorax from the abdomen، okay؟ اكو عندي structures passing from the thorax to the abdomen، وبالعكس اكو عندي structures passing from the abdomen to the diaphragm، okay؟ مثل ايش؟ مثل عندي انا ال esophagus passing from the thorax to the abdomen حتى يطب بال stomach. عندي ايضا الايورتا تدخل من ال thorax الى ال abdomen، تحول من thoracic aorta الى abdominal aorta. اكو عندي بالعكس inferior vena cava passing from the abdomen to pass to the heart. اذا من ال abdomen وين رايحه؟ رايحه لل heart، okay؟ هذا كل وحده من ذني ال openings راح يكون لها vertebral level، وهذا طبعا كلش مهم. Vertebral levels of these openings كما يلي: عندي ال caval opening، اول واحد بيهم هذا at the level of thoracic vertebra number 8، نقول عليها T8، هاي اول وحده بيها. ثاني واحد ال esophageal opening، esophageal opening هذا at the level of the T10. الاخير هذا هو ال aortic opening، ال aortic opening هذا at the level of the T12، T12، okay؟ فاذا T8 بالنسبه الى ال caval opening، T10 بالنسبه لل esophageal opening، و T12 بالنسبه الى ال aortic opening، okay؟ زين، اخر شيء عندي شنو؟ عندي بالنسبه لل nerve supply of the diaphragm، nerve supply of the diaphragm راح يكون ال right and left. Phrenic nerves. The spinal root of the phrenic nerve is C3, C4 and C5. This is regarding the diaphragm.